Tuhan Dibata si ringan bas sada surga, Tuhan Tuhan, Tuhan, Amin. Syalom. Mejuah-juah ras selamat tahun baru man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, sope denga si begiken kata penaruh ku tengah-tengah kebaktinta, perlebe mari ras-ras kita muji Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina kita si lit i bas gereja enda, secara khusus man bandu turang senina kami si sekalinda denga kam ikut erkebaktin Minggu i bas gerejanta enda, ialo-alo kami kam alu meriah ukur. Kebaktin enda ningetken kita kerna perkuah ate Dibata si naruhken kita mentasi tahun si ndekah si dem alu perbeben, jenari iatankenNa kita bengket ku bas tahun si mbaru enda. Tahun si mbaru e me tanda perkuah ate Dibata. I je lit pengarapen maka tahun enda geluhta reh ulina, reh dewasana i bas ngalaken perbeben geluh. Arah kebaktin enda situduhken keriahen ukur ras pengataken bujurta man Tuhan. Mari dage sibenaken ndarami tahun si mbaru enda alu pusuh ras pengarapen si mbaru. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis, ras-ras kita muji Tuhan. Bengket kita ku Votum Salam. I bas gelar Dibata Bapa si nepa wari-wari, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani perdalanen geluh manusia. Keleng ate Dibata si la ersibar tetap ngarak-ngarak kegeluhenta, ikawaliNa kita subuk suari ras berngi. Ia kap si Mada Kuasa seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ipasu-pasu Tuhanlah kam i Sion nari, Tuhan si nepa langit ras doni. Masmur 134 ayat 3. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 203. Perpulungen enggo banci kam kundul. Keriahen ukur i bas mengketi tahun si mbaru. Dibata mereken wari-wari guna siisi alu kegeluhen si mehuli. Tep-tep erpagi-pagi iatankenNa kita makeken wari si mbaru. Wari ras tahun si mbaru e me kesempaten si jadi dalan Dibata mereken pasu-pasu. Genduari jumpa me kita ku bas tahun si mbaru, e maka marilah radu ras kita ngataken bujur man Tuhan. Bujur Tuhan, iatankenndu kami ngaloken tahun si mbaru enda. Meriah dingen malem ate kami, sebab lit denga kesempaten kami ngidah kiniulinndu i bas kegeluhen enda. Tahun si mbaru e me kesempaten dingen pendilo Dibata, labo surut keleng ate Dibata kempak manusia si megati nilah dingen talu i bas ngalaken perbeben doni. Tetap iberena kepercayan man manusia guna makeken wari-wari si labo manusia nepasa. Bujur Tuhan, iatankenndu denga kami makeken wari-wari si labo kami nepasa. Iatankenndu denga kami ngaloken keleng atendu, gia metunggung kami ngalokenca. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta i bas tahun si lepas, tuhu mbue perbeben si erbahan kita kelsehen erkiteken la siidah serpang luah. Maun-maun keri gegeh erkiteken perbeben si lalap la erkedungen. Kuh kal dalanta bene erkiteken gegehta erbaleng. Tapi erkiteken keleng ate Dibata, perbeben pe nese-nese sitik si la sieteh oratna. Dingen perbeben e jadi dalanta ngidah kuasa Dibata ras ndatken kepentaren. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 181. Kinata kegeluhen manusia i bas nimai kerehen Dibata. Tuhan, adi nulih kami ku paksa-paksa kegeluhen kami si iberekenNdu, megati kal kami nundalken Kam, la tutus erminggu, kurang muat bagin i bas perpulungen, kisat i bas erdiakoni, njuruken i bas pengelako kami, bage pe kurang beluh ngamparken ranan. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Tuhan, kami selaku anggota Mamre, Bapa i tengah jabu, rusur kami la jadi usihen. Megati la jadi ikuten nandangi seisi jabu kami. Kurang tanggung jawab kami i bas mbabai keluarga guna nandai Kam, erkiteken kesibuken kami sekalak-sekalak. Tuhan, kami selaku anggota Moria, selaku nande i tengah jabu, mena-menam lanai ngasup jadi teman arih i bas jabu, lanai banci jadi ingan tertande, dikune lit perbeben, kurang ngasup makeken wari-wari kami alu payo. Ngaku kami ku adepenNdu, Tuhan. Tuhan, kami selaku anggota Permata, anak si ngguna i tengah-tengah jabu ras gereja, mena-menam lanai ieteh kami uga carana ngergai diri, erkite-kiteken ngikuti sura-sura doni enda saja. Kurang mediate kami nandangi orang tua, kurang metami i bas turang ersenina, kurang tutus ate kami i bas persekolahen. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, la ate Dibata anakNa bene i bas kegeluhen si la erguna. E maka tetap kita ialemi dingen ipelimbaruiNa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, nina, "Kalak si nggit megiken kata Dibata, si nggit ngalokenca, janah ersura-sura mperobahi kelepakenna, ia kap si ngaloken kesangapen i bas Dibata nari. Kalak si ngasup nadingken kerina biak si la ngena ate Dibata, ipekena-kena Dibata kap geluhna, janah dame jadi sikerajangenna." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, e maka rende kita i bas Kitab Ende-endenta 215. Perpulungen enggo banci kam kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Galati 4 ayat 1 seh ngasa 7, Galati 4, 1 ngasa seh 7, bagenda iogeken kami. Tapi perlu kutambahken, asum anak-anak denga si ngalo tading-tadingen bagi budak ia ibahan, aminna pe ia nge si tuhuna si mada kerinana. Asum ia nguda denga, lit si ngepkep ia dingen si nggancihken ia i bas kerina urusenna, seh ku paksa si itetapken bapana. Bage me pe nai, asum kita lenga dewasa, kita pe jadi budak kuasa-kuasa si lit i doni enda. Tapi kenca enggo genep paksana, enggo isuruh Dibata AnakNa, AnakNa e tubuh arah sekalak diberu, janah nggeluh i teruh undang-undang kalak Jahudi, guna nebusi kalak si teruh undang-undang, gelah banci kita iangkat jadi anak-anak Dibata. Tandana maka kam anak-anak Dibata, isuruh Dibata Kesah AnakNa ku bas pusuhta, e me Kesah si erlebuh, "Bapa, o Bapangku." E maka lanai bo kam budak, tapi anak. Janah erkiteken kam anakNa, ibereken Dibata me man bandu kerina si enggo isikapkenNa guna anak-anakNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen ni Tuhan, sope denga sialoken Kata Tuhan, mari ras kita ertoto, toto kita. O Bapa, enggo seh kami bas tahun 2021. Labo bekas beluhna kami mindo, tapi bekas keleng atendu, bekas pasu-pasundu. ItaruhkenNdu kami mentasi tahun 2021, aloken kami me enda wari si pemena i bas tahun 2021. E maka Tuhan, enggo melala kal komitmen-komitmen si ibangun kami kerna geluh kami bas tahun 2021 enda. Tapi Kata Dibata kari jadi palasna, seh maka KataNdu kari sialoken kami, enda tuhu-tuhu maba kiniulin kiniraturen geluh kami bas tahun enda. KemahenNdu si nehken kataNdu pasu-pasuNdu, gelah kataNdu pe seh man kami kerina. Kami pe perpulungenNdu, amin pe erbahan kebaktin secara online, enda pe Tuhan tetap si masu-masu kami, gelah semangat kataNdu enda, enda me kari jadi palasna i bas tahun 2021 enda. I bas gelar Yesus kami enggo sikap megiken kataNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen man banta i bas tahun baru enda, Bilangen pasal 6 ayat 22 seh 27, bagenda nina Kata Dibata. Tuhan nuruh Musa, gelah ikatakenna man Harun ras anak-anakna guna make kata-kata si tersurat arah teruh enda i bas masu-masu bangsa Israel. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa man bandu. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Janah nina Tuhan, "Adi belaskenna gelarKu i bas pemasu-masun man bangsa Israel, e maka Kupasu-pasu ia." Selamat tahun baru man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, tema man banta bas tahun baru enda me kap, Tuhan ulu pasu-pasu. Allah itu adalah sumber berkat. Engkai maka enda menjadi perayaken man banta bas tahun enda? Sebab tahun 2020 si bentasi kita, mungkin begitu banyak pengalaman-pengalaman pahit yang kita alami. Melala kal sialami peristiwa-peristiwa, apalagi pandemi. Gundari pe sialami denga nge. Tapi mungkin ndube enggo sigejapken melala kal pasu-pasu ibene bas kita. Tapi tahun enda Tuhan mau mengatakan, Allah itu sumber berkat. Jangan takut. E maka lit sada ilustrasi ibaca kami bagenda nina. I bas Junani, lit sada patung i bas kerajaan Romawi mbarenda, e me kap patung Janus gelarna. Patung Janus enda e me kap sebuah dewa yang memiliki dua wajah. Wajah di depan dan wajah di belakang. Dewa enda lit dua ayona, sada ngadap ku lebe, sada ngadap ku pudi. E maka bas pintu gerbang kerajaan Romawi ndai, patung enda ipasang. E me kap ayo si darat menuju kepada dunia luar, tapi ayo si ku bas menuju kepada rakyat yang ada di dalam tembok itu. Luar biasa, unik kal. Engkai maka unik kataken kami? Ayo si ku bas e agak tua, rautnya sudah tua, tapi penuh dengan kelembutan, ketenangan, ketentraman, damai, dan tidak kasar. E maka gambarna pe betul-betul bijak, patung ndai si ku bas e, asal sitatap ia, tatap rakyat e bas nari, lit penggejapen bas ia ketenangan. Tapi patung si ku darat e itu muda, penuh semangat, energi, optimis, dan sedikit garang. E maka dinendu ayo si ku darat e agak sedikit, gua ngataken saya, agak sedikit kejam ia bage. Tapi penuh optimis, matana idah bage pas patung ndai luar biasa. Kepeken ah ndai lit ertina. Muka yang ke dalam itu adalah muka yang mengajarkan kita untuk melihat apa yang telah kita terima, apa yang telah kita lalui, apa yang telah kita lewati. E maka bas patung ndai, bas kerajaan ndai, si ku bas e selalu ngajarken kita apa yang kita lewati, apa yang kita jalanin, apa yang telah kita lalui, apa yang telah kita terima. Dan itu seharusnya membuat kita merasa bersyukur. E maka lit kebahagiaan. Karena kebahagiaan itu bukan hanya datang dari apa yang kita dapatkan, tetapi kadang kebahagiaan itu terjadi bas kegeluhenta karena apa yang kita syukuri. E maka patung enda tuhu-tuhu mengajarkan tentang apa yang telah kita lalui, ada rasa syukur. Mari sinen, tahun 2020 si enggo sidalani kita, mari kita refleksikan sampai dengan tahun ini. Tuhan begitu baik. Sehat kita kerina. Keluarganta pe mejuah-juah. Memang banci melala sibentasi hal-hal yang menyakitkan, tetapi ketika kita melihat apa yang kita terima, akan ada rasa syukur yang luar biasa. Ada Tuhan yang memelihara kita. Mari sinen, sibentasi geluhta, berapa kali kita jatuh bangun dalam kehidupan kita? jatuh bangun dalam membina rumah tangga kita agar semakin baik, sehati sepikir. Melala kela kita siangkan, tapi sampai saat ini kita tetap kuat dalam memegang janji kita untuk saling mencintai. Melala kal jatuh bangun kita i bas kegeluhen anak-anakta. Apalagi pelajar belajar di rumah ras si deban kerina. Mungkin terlalu banyak waktu bagi kita untuk mereka. Dan kita syukuri banyak juga hal-hal yang kita alami agak stres. Tapi sampai saat ini Tuhan begitu luar biasa. Luar biasa. Bas usahanta jatuh bangun. Berapa kali kita gagal, berapa kali kita tertinggal. I bas masa pandemi Covid enda ndai. Semua mengalami, bukan kita saja. Tapi sampai saat ini, kita penuh dengan rasa syukur, kita ikelengi Dibata denga. Enda ngajarkenca maka man banta, si nen tahun 2020, seharusnya itu membuat kita lebih tenang. Ada Tuhan yang berjalan bersama kita. Lit tan Dibata si negu-negu kita. Tapi muka yang keluar itu adalah muka yang kedua, em si nen tatap tahun 2021 enda ku lebe. Penuh dengan optimisme, penuh dengan semangat, energi, dan butuh ketegasan juga untuk hidup kita. Kai si alami tahun 2021 enda? Melala. Akan banyak sekali terjadi perubahan-perubahan yang mungkin kita bisa menyesuaikannya dengan cepat. Mungkin dekah ka maka tersesuaikan kita. Tapi yakinlah, Tuhan berjalan juga untuk masa depan kita. Dia sudah menanti di masa depan kita. Bali ras tahun 2021 enda, hari yang pertama ini, Tuhan memberkati kita, berena man banta optimisme. Alu bage, mari kita belajar dari kitab Bilangan. Bangsa Israel juga mengalami tiga fase dalam hidupnya, masa lalu, masa sekarang, dan masa depannya. Bas paksa sada bas kitab Bilangan enda, itulisken i mulihi sanga mereka dalam masa tanah Kanaan. Disuratken mulihi untuk keturunan-keturunan Imam Harun. Bagaimana mereka memberkati bangsa enda. Bangsa enda mengalami tiga fase dalam kehidupannya. Fase yang pertama adalah Mesir, perbudakan. Mereka cukup terjajah i bas kegeluhenna. Mereka tertindas, orang lain yang mengatur, mereka belum merdeka, mereka belum bebas. Orang lain yang menentukan apa pun dalam hidup mereka. Itulah fase yang cukup panjang, hampir 400 tahun. Mereka terjajah secara fisik, psikis, dan iman. Kalak denga nentuken kerina kegeluhenna. Melala bas kegeluhenta pe, kalak denga si menentuken kerna kebahagiaan geluhta. Kalak denga si banci erbansa kita cirem, kalak denga si erbansa kita banci tawa, kalak denga erbansa kita ntabeh tunduh, kalak denga si erbansa kita bahagia. Belum kita yang membuat orang tersenyum, tertawa, bahagia, tabeh akapna tunduh. Kita masih menerima orang lain yang menentukan. Sebalikna pe, kalak denga menentuken kita enda apakah bahagia atau tidak. Kita masih terjajah. Tapi ketika kita melihat itu ke belakang, seharusnya itu menjadi sebuah pelajaran. Aku ternyata sudah merdeka karena aku tidak hidup lagi di masa lalu. Fase yang kedua adalah fase gurun pasir. Gurun adalah lambang kematian, tidak ada kehidupan. Tapi justru dia Dibata mereken kehidupan bagi bangsa Israel dan tidak pernah kekurangan. 40 tahun mereka di padang gurun. 40 tahun mereka di padang gurun, di dalam dunia kematian. Tapi Tuhan juga tetap memelihara mereka. Pada malam hari ada tiang api yang menghangatkan mereka, menerangi mereka. La gelapen, la mate bergehen. Pada siang hari ada tiang awan yang menyertai. Mereka juga tidak terbakar dengan panasnya matahari, tapi mereka juga bisa berjalan di padang gurun yang pasir yang mereka injak ketika siang hari bisa membuat mereka mati. Tapi e terjaga. Tahun 2020 juga, padang gurun yang kita lalui begitu luar biasa, tapi Allah menyertai kita. Lit iberekenNa man banta tiang api, si erbansa kita la mate bergehen. Lit banna tiang embun, si erbansa kita la mate erkiteken lasna wari enda. Apa itu berkatnya? Luar biasa. Melala. Tapi ingat, orang yang sampai ke Kanaan adalah orang-orang yang tersaring kualitasnya di padang gurun itu. Kalak si tetap sifatna bagi padang gurun, dia tidak akan sampai ke tanah Kanaan. E maka padang gurun itu juga adalah proses penyaringan untuk apakah kita sampai ke tanah Kanaan atau tidak. Bas tanah Kanaan ndai melala kal situhuna teridah biak-biak si la mehuli, penyembahan berhala, rakus, ngido-ngidoi ras si debanna kerina. Tapi justru ketika ada orang-orang yang teruji, maka mereka sampai ke tanah Kanaan. Tanah Kanaan itu apa? Itulah damai sejahtera, syalom, dan berkecukupan, penuh berlimpah susu dan madu. Dan apakah kita sedang berjalan bersama dengan Tuhan saat ini di Kanaan? Enda kita merefleksikensa. Sebab erkiteken kai? Orang yang sudah sampai ke tanah Kanaan, berarti dia sudah merasakan berkat Tuhan itu. Berkat Tuhan e melala, secara psikolog kita tenang dan damai. Itu juga berkat Tuhan. Lit ketenangan bas kegeluhenta, lit kedamen. Itu berkat secara psikologi. Berkat secara spiritual kai? Kita memiliki hubungan yang dekat dengan Tuhan. Amin pe melala si memisahkan kita di masa Covid ini, tetapi hubungan kita tetap baik dengan Tuhan. Berkat secara ekonomi, kita bersyukur sampai saat ini Tuhan masih memberkati kita. E maka, mari sirenungken temata ngatakensa Tuhan ulu pasu-pasu. Apakah kita memang sudah berada di fase Kanaan? Maka nina Tuhan fase Kanaan enda lit telu, em nina ndai bas ayat 24, "Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita." Apakah kita merasakan hal itu? E maka setiap minggu dah kam lit pasu-pasu bas pandita nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Apakah memang itu menjadi milik kita? Atau itu masih harapan kita? Kalau itu masih harapan, berarti kita masih di Mesir, masih di padang gurun. E maka siang ayo Dibata ersinalsal i babondu janah melias atena ngenehen kam. Allah bersukacita melihat kita. Allah bersukacita melihat kita. Dengan rasa syukur kita, dengan komitmen kita. Itu adalah fase Kanaan. Adi ndu bas Kanaan, mereka memuji Tuhan. Allah bersukacita melihat mereka. Ras si terakhir nina, "Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanna." Allah memperhatikan kita. Itulah berkat Tuhan yang luar biasa. Tahun 2021 enda, iperdiateken Tuhan kita. Tuhan masu-masu kita. Selamat tahun baru. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu ngaloken kami, pasu-pasu maka kataNdu enda menjadi semangat baru man kami bas tahun baru enda. Maka nindu Tuhan ulu pasu-pasu, Allah adalah sumber berkat. Dan enda me si menjadi fondasi man kami, Allah memberkati kami sepanjang tahun ini. Ola nari iban kami bas perukuren kami, mudah-mudahan. Tapi Allah sudah pasti memberkati kami. Kami sudah berada di fase Kanaan. E maka Tuhan si masu-masu kami. Reh kami bas gelar Jesus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Mari ras-ras kita melasken pengakun kinitekenta, rikutken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i diur si nguda-nguda nari si sokliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana man banta genduari nehken pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta e me, Ietehndu uga liasna Tuhanta Jesus Kristus, maka aminna bayak gia Ia, tapi guna kiniulinndu ipemusilna baNa, gelah arah kemusilna e jadi bayak kam. Iherta ngendesken persembahen rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 243. Seh paksana kita masuk ku doa syafaat bage pe doa persembahen. Mari ras-ras sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Sorga, Bapa si itandai kami Kam arah AnakNdu Yesus Kristus, Bapa si nciptaken kerina si nasa lit i bas kegeluhen enda Bapa, terlebih Bapa si mereken wari-wari si mbaru, tahun si mbaru man kerina manusia. I bas saat enda Bapa, reh kami ku adepen Tuhan, ngataken bujur man Kam Bapa, erkiteken perkuah ateNdu e si erbahanca kami ngasup nggeluhken kegeluhen kami i bas tahun 2020. Enggo itegu Kam tan kami, Tuhan, enggo tuntunNdu ikawalindu kami. Ras bas wari sendah enda Bapa, bas ibadah awal 2021 enda pe, iatankenndu kami Bapa, guna iusekenndu pasu-pasundu ku kami sekalak-sekalak, guna e jadi modal kami untuk ngasup kami ndalani wari-wari kami, guna banci Bapa ipemuliaken Kam, ipemuliaken kami Kam sepanjang tahun 2021 enda. Bapa, la kami ngasup, sebab kote kami i bas mentasi, i bas perbeben-perbeben si adepi kami, Bapa. Tapi sada keyakinen kami, bage si enggo ijanjikenndu, Kami percaya, tahun 2021 enda, Bapa, enda sada kesempaten denga Kam man kami, guna banci kami ngaloken pasu-pasu i dur Dibata nari, ngaloken keriahen ukur si rehna i bas Kam nari, ngaloken kesembuhen, Bapa, si rehna i bas Kam nari, ngaloken kinibayaken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari, Bapa. 2021 enda, kami ertoto, Bapa, tegu kami kerinana, Bapa, ula kami tadingken. Useken dame sejahterandu ku pribadi-pribadi kami. Useken dame sejahterandu e, Bapa, ku tengah-tengah jabu kami, Bapa. Useken dame sejahterandu e ku masyarakat kami Indonesia enda kerina, gelah alu bage i bas 2021 enda, kerina si kurang payo i bas 2020, enda banci pagi, Bapa, 2021 enda menjadi payo kerinana, maba kemakmuren man kami, maba sukacita, maba dame sejahtera man kami, Bapa. I bas 2020, melala tuhu perbeben si ialemi kami, Bapa, tep-tep kami, terlebih i bas sangana mewabah virus corona, Bapa, si erbahanca melala perbeben si timbul. Tapi kami percaya, Bapa, kami la pernah tadingkenNdu. E maka ertoto kami saat enda bas mentasi 2021 enda. Bapa, lindungi kami. Protek kami i bas kondisi berbahaya enda nari, ras kami percaya enggo kami ijagaindu, Bapa. Bage pe jabu-jabu kami kerinana, Kam si mberekenca kecukupen i bas mentasi 2021, sehat mejuah-juah kerina kami sada jabu. Bage pe, Bapa, kesehaten, dame sejahtera ialoken kami, Bapa. Bage pe ajari kal kami kerinana, Bapa, maka pribadi, jabu-jabu kami, bage pe gereja kami enda, Bapa, banci ipersembahken kami enda kerina sebagai persembahen nggeluh di hadapan Tuhan. Berkati kemahen Tuhan, berkati pendeta kami, i bas memimpin kami, Bapa. Berkati perdua diaken si enggo iatankenNdu i bas peken anggur TuhanNdu, gelah lakukenna kerina tugas-tugas alu tutus i bas 2021 enda, Bapa. Bage pe jematNdu, lawatNdu sasadai, Bapa. Kerina si sakit isembuhken Tuhan bas 2021 enda, si lit persoalen, Bapa, Kam si ngelayasisa. Bage pe sekali nari, Bapa, ajari kami kerinana, gelah beluh bas 2021 enda, kerina kami mempersembahken si terbaik i bas kegeluhen kami. Menai wari enda, Bapa, wari pemena i bas tahun 2021, Bapa, ula nai kami tadingken, ula kami itadingkenNdu, Bapa, tapi tetaplah damai sejahtera Tuhan, tanNdu e si nemani kami. Enda, Bapa, sembah kami i bas saat enda, i bas Yesus Kristus, benai Kam me wari-wari kami i bas 2021 enda. I bas Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur ku hadapanNdu, Bapa. Amin. Mari perpulungen radu tedis kita kerinana. Perpadanen man Dibata. Ngidah uga belinna lias ate Dibata si nemani ras nampati kita i bas kegeluhenta sedekah enda, i bas tahun si mbaru enda, nggit nge kita alu tutus ernalem man Dibata? Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap ernalem man baNdu. Enda me jadi kesaksinku nandangi keluarga, bage pe nandangi sekelewetku. Dibata ngatanken kita ngaloken tahun si mbaru enda, dingen ndilo kita gelah maba kiniulin ku sekelewetta. Erpadan aku, Tuhan, kupakeken me tahun si mbaru enda maba kiniulin ku sekelewetku. Guna mempeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 451. Ope lenga pengutusen ras pasu-pasu idur Dibata nari, mari radu ras kita mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bage ni alemi kami salah kalak empat kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mari dage, bengket me kita ku bas kegeluhenta tahun 2021 enda. Sialoken me enda pasu-pasu i dur Dibata nari, gelah megegeh kita ndalanken kegeluhenta. Patuhlah kam man perentahKu. Kupepaler me man bandu kemalemen ate desken lau, janah kemenangen reh nepet kam, desken galumbang ergalun ku tepi lawit. Tuhan si masu-masu kam, gundari nari seh rasa lalap. Amin. Gundari bengket kita bas paksa tenang, paksa tenang si benaken. Paksa tenang enggo dung. Syalom. Ya, kebaktinta enggo dung, sekali nari kataken kami, selamat tahun baru man banta kerina, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur.